Matijong achiklo niphai 25 arni, lakha sirkep Amreng MAC constituency keparlopon Chongkhili pathu aklam along Eru Rangsina Sarpo karcho amei kepamanpon. Labangso ajaimek lake Karbi Honghari Amei Chongkhili aro atum pensi chepatirpiponlo. Bangso amei along Karbi Honghari Amei Chongkhili aro ameiphu Ramsing Teron pensi mei chepahemphuponlo. Bangso amei along alohi aman pen Karbi Honghari Amei Central Committee pen Longbi Inghi, Jirikindeng VKV School Principal Biswajit Dey, Rong Asar Suren Phangcho, Basapi Teronpi, Birti Killingpi lapen penang an kethe keding atum chetongdun pen mei along alir alon pidunlo. Bangso amei along Lamkuru Lunkuru Sarpo, Eru Rangsina Sarpo alam aputhak penang an rat atum pen chethan chimumponlo. Lapen Eru Rangsina Sarpo aphan volo vosar pen pusitame chethok chejir pedoponlo. Lapen vomut vokan sitame mesen pusi nangpachinidun. Karbi Honghari Amei Tiripi Amei pen nangkachetongdun alohi atum pen pherangke athengno nangkaningjedun alam le arjuponlonang. Ahoklo, la Eru Rangsina Sarpo karcho abangke nelitum aphan nangerapdun abang lahelo, alanglitum nangchetongdun, alangtum aphanta chorolo lapen dak nelitum Rangsina Sarpo pining det abang nelitum aphan men, dak abang nelitum arong amen a-list klangdedet, amatsi piningkan sivet abang longdedetlo. Lasi moning moning abangke alanglitum dak nelitum arong aphanta men nangponpiponpon, nelitum arong amen pen moning pen an abangke nelitum ta long-onpo pusi nelitum abangke ning chetheponlo. Neli pen nangpachinidunpon neli GB pen. Dak nelitum ke ladak kachetong ke nelitum neliphu Rangsina, Eru Rangsina Sarpo aphan katalonpon, ingdeng phli an le-etlo nelitum dak Chongkhili along katalonpon ke. Lasi nelitum abangke rat det pen pu chirum cherek pensi talonponbomlo nelitum Chongkhili arong arat. Samsing Ingti's report, Karbi Anglong Live.